Saltung watui kongino tini khorokja tiprasa belaino tini dofani bagai dofana tandewi dofa mathang sinai dofa kelugjak tiprasa dofa rokno hinai tini yakong bai himai bubagra ogli khorni simi himani arai hajani saipano kobang kuk himka bo tini sogika tei kormo kami amchai tiprasa kami tongmani ajagaono tini sogika teibo tiprasa luko hinjaknai rok tini sakni buma hinjaknai buma bupa hinjaknai rok o ha sakawo buma krikhe tini basa asaya tini obono buma hinjaknai rok chini tiprasa takuk dibit murasingno mokolni muktui khiklaye tini kha yogjagui mokolni muktui bai belai kha kaham kok sawi mokolni mukti klaye tini lukurokni thani kok kasarmani kok tama bumarokni bisingti teibo sawi khnarika oro khorokcha tiprasa phankrak angino dilli hakotoro himi thangnai dibet murasing bo lukurokni thani kok kasarkha tini yoknani nangnai jing phaidi jotono yapri kaisakai himlai siwano phaidi tini ang chimi obahaike thangnani bagi haikeba ani sobarokno nugui kha yokpaisidi o tiprasa leader hinjaknai rok hinino tini khorokcha o tiprasa phankrak dibet murasing kok kasarmani tiprasa leader hinjaknai rokno haimangka chung dibet murasingni cherai phangsinini chimino dofana tisanani dofani samung khainani hinino bo tini sikla jorani simi bo dofani samung tangai phaimani tini sik jora hini sawi khnarika ini jadi pedal march ini lagi dance kuma tongo belai ke bo responsibility kubata ini barom kenang MLA pol dance bo pagok bo teman Delhi bo kubakra bai minister of home affairs engage gai mobile bo belai ke health care ka te o constitution joto barom health care mi awo te bises kai chini MDC barom kenang Virendra Deborma youth and energetic MDC bobo ibu hinka help bukhaika teni afra drama artist rok bukhaika help bukhaika kebang ma help mai afro kebang ma society rok jika of sini political movement yang movement depression movement movement ini adhikar movement movement orang kenaya sarkar orang kenaya nokol kriya sarkar nokol kriya movement jadi ini update bang sanai kasing pun nokol kriya sini wilawa sini cabinet minister sini Onimes Sar bokha Tongil Malia bo minister cabinet hingga protocol stambo hai pano bo protocol sabai pano movement jo logeri sinai bokha tongjak male ne bokhai tongni sabo 2 ঘন্টা stop hoine ne dei boni bade sini additional chairman additional honorable chairman the most senior leader sini Jagadish sir bobo hai tongo te ঘন্টা baise stop already bokha teliamra cross thega stop hoine ne bo saharo karon boro jotono protocol sulen boro কিন্তু protocols yang সাথে hay by sini job yogia nangkake jora jorawo job manok yok nangkake job panik kurang no jodi sorgani sini laksana nangkake protocol subai movement mak thayo protocol subai betul job to loge mar layo ka aboni bagi no borok kini fight tawo ke cinta bok thangnai koilawo korom tisa korom chora kormo tisa ne nal katawo jotono hopso maisal enan ব্যবস্থা খাইতে gengni sini leaders rone bisingtei te lukurni bisingtei te bore pore dormonogor lai kaisa jaga ang kokmosa dormonogor sorry kumargat lai kaisa sini kitungsora kamiwo jeng kini stake khelainai hine ini sidulun kaisa sampai